Khulumkha joto haste Tripura ni lukurokno. Ani mung Rakesh Debbarma, tei ang Indian ni khoroksa para badminton. Tabuk Indonesia o, o mas ni 22 tarik theke 28 August a jaga competition wngnai. Tei aro thangnani bagwi ang already selected wngjak. Tabuk thangnani bagwi financial support kisa problem wngma bai je hasteni lukurok tei khajanangrok je chubana muchungnairok kisa chubadi, je chuknairok. Tei aboni age Dubai o May maso thangmani TTAADC to logi tei support ton tongo borok rok, tei chubai bo tongo, tei tabukbo chubana hwnwi kok bo rijak. Chini bubagra song tei chini TTAADC ni EM, Sports and Youth Affairs, Sohel sir song, tei deputy, tei chini CEM, tei deputy CEM, borok bo chubaini tongo, tei borok support already khaini tongo. Hinkhe tabuk thangna bagwi je chubana muchungnairok ang ani details rwi rwano, je chubana muchungnairok khairogwi chubadi. Tei ani thangphai prai khorcho wngmano 2 lakh 50 hajar hai. Tei a jaga flight ni simi no up down ni 1 lakh hai thang tongo, tei khap khaijak booking rok, aboni bagwi teibo bari tongo. Hingkhe hotel accommodation, amo hai rok, hingkhe entry fee rok, amo hai rok je lukurok khatanang rok, khatang sunai rok, borok chuba khe chanai. Ang ani aswk rok no o short video ni bisingtwi jotono share khai. Hambai.